Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavagāto yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Vedata kukkuta da vedayata da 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 ya da. Ta da di ku ku di ta da ku da ku bu bu ku da ku. Divā tapati ādisso rattimābhāti candimā. Tāṇano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atthātavā mahoratte buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Arahaṃ bāhi antajayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇatibhūpasamaṃ yamaggaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvisañca dvārasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakāvālukakhiṃkānantānibbutavajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.